Jeune femme aux yeux noirs, étourdie, inconstante, entre mille pensées indécises et flottantes, qui veut et ne veut pas, et bientôt ne sait plus où prendre ni fixer tes vœux irrésolus, qui n'aime point le mal et pourtant ne peut faire un seul pas vers le bien que ton âme préfère, insouciante et va, livrant chaque matin tes projets au hasard et ta vie au destin. Sais-tu pourquoi je t'aime et quelle main cachée retient mon âme au char où tu l'as attachée? Pourquoi je me plains tant dans tes bras et ressens quelque chose de plus que l'ivresse des sens? C'est qu'il est, vois-tu bien, certaines destinées, par des liens secrets l'une à l'autre enchaînées, c'est qu'il peut arriver parfois que deux esprits se soient du premier coup reconnus et compris. Une triste clarté de longs regrets suivie de ces illusions a dépouillé ma vie. Elle a flétri ma joie et n'a plus rien laissé dans le fond de mon cœur profondément blessé. Et toi, ton âme aussi triste et désenchantée de ces vestiges vains qui l'avaient trop flattée, a reconnu leur vide et va bientôt finir, ses rêves dissipés pour ne plus revenir. C'est ce que j'aime en toi, c'est cette connaissance des misères de l'homme et de son impuissance. C'est ce bizarre aspect d'une femme à 20 ans, dont la raison précoce a devancé le temps, que rien ne touche plus et qui, jeune et jolie, ne croit pas à l'amour et sait comme on oublie. C'est ce qui me ravit, m'enchante, et sur tes pas me retient malgré moi, car enfin n'est-ce pas quelque chose de neuf que de nous voir ensemble, vieillards prématurés, qu'un même esprit rassemble, avec ses cheveux noirs, avec ce jeune front, qui des ans destructeurs n'a pas subi l'affront discourir gravement des choses de la vie, railler d'un rire amer ces plaisirs qu'on envie, oublier le présent, ne pas nous souvenir que nous sommes tout seuls et parler d'avenir. C'est ce qui m'a frappé, moi. C'est ce caractère sérieux à la fois et léger, ce mystère d'une humeur si mobile et d'un cœur si changeant, de désir en désir sans cesse voltigeant. Je t'aime, si fantasque et si capricieuse, bonne femme d'ailleurs, point avaricieuse, au contraire prodigue, et je tends sans regret son or quand elle en a, sauf à compter après.